Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi añára Ruáingattú honó manúic to bála no. Hon decór hókumot bála añára Ruáingattú? Houwa maincé bála attú bura forok gorí fare. Añí ze sóti ekkán fúnilam, inor abbar bidiyo bana. Kiyólla ziín Ruáingar kessú de asé de fet façibálla, eitu far ókkol kúliyóre ham gorér, honó uggúa honó gom kena kúli faijjé diyé no, ontorzatir bafe honó hóbor dahái fari diyé no, fet façibálla bóli ziín eitu senel ókkol kúliyóre ziíne fet farór. Ze hotágan hoilá hoóde añárálla hoóde, malai goijjíl de hoóde Malik Abdullah. Ze ziyán goijjé híyan híyattor mazé bálai accíl. Toi híyan iyariyulla bálai óiye. Montor Malik Abdullah morhum, Allah jonnot nosib gorouk. Tañí to honó Ruáingar dilor bútore no golé. Tañí de asé 57 dola dola goríyore uggúa Ruáingar bútore elómdar buli hoiyóre, American nationality faiya, baade ibá koumor ham goríbo, koumore ettefak goríyore decólla bafa sinta goríbo, héen hoiyóre Malik Abdullah ye ziyán goijjíl, híyan híbi bála goijjíl. Te Ruáingaye to híyanore hóraf gorí félaiye. Dhaktor sábe híyanore de asé de nizor foribari ekkán ki banai félaiye? DG banai félaiye. Nizor foribari ekkán community banai félaiye. Nizor foribari uggúa tonzim banai félaiye. Te Dhaktor Abdullah híyan goríbolla goijjíl de no to. Ruáingalla bálai goijjé, Ruáingalla Malik Abdul Aziz lóti loiyóre e foijjonto Ruáingalla ek fittá bálai goijjé de íba óiye de Saudi Arob. Ehón asé de híine hondilla ekkán bálai goijjé hoilé, Allaye háyat dam gorouk. Añárar Malik Solemanore Allaye ya 80-90 bosór boc óiye, aró Allaye 80-90 bosór dibolla añí magi di Allar kosóm. Allar kosóm, añí aró 80-90 bosór Malik Solemanore Allaye háyat dibolla magi di. Héttufe bálai goijjé, Ruáingaye bálai híyan tuwai no faibó. Ruáinga bálai sine de, duniyair mazé hítara zodi kób beci gorí hái fare, loi fare, háiyore de asé de, feçor mazé tel maziyore gúm zai fare, baade bodola hás loiyore besi fare, ekzone de asé de 20, 50, 100, 200 bodola hás loi. Ehón kessú kessú manúic endilla bodola hás loi de, inottú hondilla biyaram óiye de dekí de, walla, kessú no hoói to córme. Alem manúic ki hoiyúm ére? Feñsaraiyé, teñsaraiyé, gáiye, taiyé, hoto dhoilla ói giyé goi. Boiçá háibare duandara goijjé kiyólla, 100, 150 bodola hás loiyore baade, 200, 400, 500 maincóre dibo, ar uin beggún hozot zade, thaim ibár mazé mukáit bon gorí diyore baade hín adai ói zaibi. Toi Malik Soleman adde ehón ziba Oliul Amor Malik, ziba Muhammod asé, Allah tarare háyat dan gorouk, baf futore háyat dan gorouk. Ehón ítara ze bálaigan gorér, ehón ítara de asé de Ruáingalla, macállah, ze bála nozore saár. Ruáinga asóle bála no buzé. Ruáinga bonnai goré de yián zane de. Kiyólla añára nize bála no to, baade ar zonore añára de asé de burai buli thári. Kiyólla añára bála de bura forok gorí no fari, añára bana nize hái faille óiye. Nize hái fet borai faille, hala asúra ki dece ki faiye. E decót ki óiye, dec hoçé hín, dec kiyólla. Aó de añára eçé ar oto ni. Wallah. Hín ki solilo de? Hé, añára hoóde Saudi, nus Saudi. 4 bosóri ekama diyóre Malik Abdullah. Malik Abdullah 4 bosóri ekama dil de, nizor decólla cúndor gorí suzuk subida gorí faribálla. Nus Saudilla dil de no. Macállah. Beci fuainde baade eçé bidiyo goríbo. Ek gór báñgir, ikká báñgir, hín de asé de thok thok tulibo. Iín hodún ham niki? Hoóde Malik ibe, itarar amolor mazé hoóde Ruáingare hoóde, héddur hoóde itara bálai no gorér. Itara bálai goijjé de héttura. Ar honikka sármettú aibó de ítara gorí no faribó. Ítara baf fute ziín bálai goijjé, héttura bálai sármettú aibó de ítara gorí no faribó. Kiyá? Ítarar yían Ruáingattú hóraf lager. Ze Ruáingaye buzé, ítarattú bála óiye, ítara bála dekíbo kiyá? Ziín eçé hodún acuwaiya gór-duar báñgi félaiye, macállah, Ziddár mazé de aró bec báñgiye, taráttu báñgibar forozon óiye, báñgi félaiye, honó ocubida nái. Taráttu decóre cúndor goittó mone hoór, taráttu decóre házaitó mone hoór, tarár dec, tará zendilla goríbo gorók goi, añára héçe théng golai di hodún hodún maincé. Héçe kessú Ruáingar gór-duare foijjé. Yían sob saite bála óiye de yían, ítarar gór-duar nofoittó bóli, yá bicí fuainde de asé de decór uzu tuwaijjó diyé de asé. Bicí fuainde decór uzu tuwaijjó diyé de asé. Óre decót asé de bana Mok Bormar fiçá hái táibo, bade tuáñra eçé théngor uore théng tuli diyóre sóbil hái hái, luti hái hái, bade bála hái hái, gula gala hái hái, tuáñra gúmzai gúmzai táiba. Eén uggúa imanor, imaniyot asé néki? Eén uggúa de asé de, Allaye endilla uggúa giya goijjé néki? Nizor cómfotar uzu de asé de, nizor decór uzu no báfiyóre ar zonor decór mazé aiccí, fuicá hámaibálla bóli sussar gorí aiccí, bade añára tará añáráre sára der bóli, bade yiánor mazé nizor dec foórai féla foribó né, nizor egana guccí foórai féla foribó né, añár bafor egana héngua foribó né, fuain cáinot de añár bafor egana, añár maar egana héngua. Ín añár egana, yían nohó. Kiyólla cíkka héndilla diyé de, ziín murubbi ókkol accíl, hítara untú decóttu aññí mottor eçé foórai félaiye. Naki hín beggúlun de asé de, RSO-r manúic de, naki ARU-r manúic de, naki de asé de, furikká de aññí kessú de nozaní. Eçé ziín manúic asé, macállah, aijja keda diyán sótiya fúnilam, hoó de córhari báiye hoó de añáráre bálai nogorér. ARU etodin baade ná báñgi faijjí añára. ARU-r dizilla bóli ze mosibotot accíl, yían ARU-re báñgi faillám. Eçé dó mazé mazé rifon goittó hoddúr óito fare, íba ARU-r somorton manúic. Malik Abdulla ziyán hoó de añáráre bálai goijjé, DC sábore de boro banai di. DC sábore boro banai diyóre tó añárar bicí mosibot óiye. Edún añáráre mari dóri faijjé, edún añáráre haçi faijjé. Malik Abdulla banai dil de Ruáingalla ham goríbolla. Okoruddinore banai dil de Ruáingalla miliyóre ham goríbolla. Okoruddinore de asé de thiañ fuicá loiyóre, baade de asé de nizor biçir namor mazé de asé de rijistar goittó banai dil de noó tó íba. Toi tará córme de asé de kessú no goré diri. DC duniyaittú furai giyé goi. DC re andile zaibon zibon ziyól de de héndilla ham man goilló de no DC ye. DC baade e buzdili ham íba gorí hodún Ruáinga borbad di félaiye. E Bocír, baade Abdul Rocid, baade Thúnkin, e sele, kuñi sele, le sele, fe sele, iín beggúne borbad di félaiye de. Dhaktor Okoruddine. Hítare pelain cíkai diyé de dhaktor Okoruddin óilde uggúa dhoóñr, añára Ruáingar bútore nize kúci óilam. Nakkásar mazé íba boçó kóri, uar mazé íba accíl. Goór toór sailé lamba lohór. Macállah, añára Ruáingar bútore ede manúic asé yén hoilám. Motor tonzimor mazé aññí accílam óde. Kaád taád failam. Ó, kaád no loi, kaád loibar ottór mazé añára wafes di félaiyi. Zettór mazé uçé maçar dara gorór de ottór mazé ítara eçé sólor duruskar. Bec bec hái háiyóre giya gorér, baade sóng gorá cúru goijjé. Baade aññí hoódde tonzim íbar toón maniya jonnotottú durus óngoi. Te hétolla añára Ruáingaye bála bura no siní. Bála de bura forók gorí no fari. Yá ziyán ekkán añára Ruáingar maincé de asé, Ruáingaye de asé, ziyán ekkán feeling or dhoilla uggúa tonseliya banaiyé, fura duniyai sapotar goijjé. Yían deháiballa honó decór mazé giya no goré, eçé goró hon goijjé óde. Eçé goró hon goijjé, ítara hoódde ki Ruáinga dec, Ruáinga báfa sinta gorók, decólla báfa sinta gorók. Te héndilla hotá no hoón sa, ze manúice hoiyé yían bála no hotá. Saudi Arobe sobsaite Ruáingalla bicí bálai goijjé de íba óilde Saudi Arob. Tura mura saájjo modot faiyé de, Saudi Arobor mazé manúic ziín asé híinottú faiyé de. Arkanor mazé gorib dukká ókkole Mohsin modorosaye sañda óiti, háibar óiti, loibar óiti, saájjo modot ziín Saudi Arobot aiccé, manúic híinottú zedún faiyé, honó duniyair maincé hédun di no fare. Hás gorí aññí uggúa maincé zedún saájjo goillám Ruáingare, Decór mazé. Aññí eggúa maincé zedún saájjo gorí faillám. Macá Allah, ruza ailé de asé de duiyán tinnán moósitor mazé iftari di faittám. Kua eggúare de asé de nizor fucá loiyaré isi ditam, kuri ditam. Baade duiyán tinnán moósitoré de asé de iftari ditam. Baade decóttu añár egana guccí, baade itaráre thiañ fucá diyóre, hone itará soli fare de dur gorí no faijjum, ekkuare itaráre ekkuare ekkán zaga dórai di fari né sai, ekkuare tará soli fare mane añáttu di dita no foribolla. Héen goríyore egana guccír manúic anilam. Manúic ín aniyóre egana guccí ín añár loiyaré E Ruáingga hoddúr manúic sóna, beggún lainot di añár egana guccí. Eggúare Malaysia di fathailam, muúr fut bái. Ar eggúa muúrttu fuain nái bóli, ibáre aldol goríbolla bóli, thiañ ekkuare bec gorí diyóre aldol golai dilam. Ar eggúa moto bái anilam. Baade ar eggúa nizor bái anilam. Háram ezzonor dói zuhazuk nái. Yá zettór mazé aññí ekká noromor hálotot óiyi, eggúa dó zuhazuk nái, Ruáingga hodin eddur iri. Aññí ze sebekkún faiyí Ruáingattú, ín beggún añár egana guccí. Beggún añár moto báiyain, baade muúr fut báiyain, héndilla yá. Toi añár bafor zonom diya báiyottú aññí cúkuriya no fai. Edún thiañ di aníyoré dóra diyoré giyói de, zaiyóre aró de asé de añár biçi, biçir bonnai gorá cúru goijjé. Te Ruáingga hodin héndilla ari. Te hétolla hókumot ibáye ziyán bálai gorér, Ruáingattú híyan aró hóraf lagibó. Zattú iman asé, ziíne bálai siné, bálai, bála adde bura forók gorí fare, híte dekíbo de hókumot ibáye Ruáingare bálai gorédde yían. Sób saite bicí bálai goijjé de kessú Acuwaiya báinge de héçe ziín gór-duar foijjé Ruáingattú, ek lombór bálai goijjé de híyan. Bicí manúic de asé de ehón decólla de asé de tuwaijjo diyé de asé. Decólla báfa sinta goré de asé. Kiyólla eçé zettór mazé solafira kini gorí hoctho mikká óiye, sób saite bálai goijjé de Malik Soleman ar de Malik Muhámmode sób saite bálai goijjé de híyan. Añáttu bout bicí luksan óiye, honó sinta no gorí. Toóu bálai óiye. Kiyá? Añára moócure zulum gorá diyóre eçé hái hái accílam de, ekama loibálla hondilla age. Uitará Ruáingga buli hoiyóre, Myanmar buli hoiyóre bana ekama zebol loibálla cesta gorí di. Myanmaror manúic ki hálotot asé, yíanolla cesta honikka no gorí. Hodún duniyaiye de asé de, thiañ fuicá dil, endad goijjíl. Híin oddo hoddúrot hoddúrot hái felaiyé de, 110 miliyon né naki, 110 miliyon thiañ falla. Aññí hísab goijjílam de 110 miliyon thiañ boinnil. Hondilla hondilla gorí hái felaiyé de hoiyóto no fari de, 110 miliyon íba bana giya no, dholar beggúlun. 110 miliyon dholar. Hoikka hoikka ata utaiyóre hái felaiyé. Ó ma, Ruáingalla ikká guzoribo né, ikká guzoribo né, ikká guzoribo né, háiye ói giyói ya. Issá borak gorí hone hone háiye hone hobo, kiyamotor maçor mazé no lottaiyum ín. 110 miliyon dholar zibá accíl, híba kiyamotor maçor mazé lottaiyum deri, eçé tó ar duniyair mazé hísab fottor gorí óre hone kessú lon no faiyum. Ekmatro de asé de Baggunar Guáingolla 700 thiañ dil. Baggunar Guáingor mazé bana 6000or uore gór asé. 6000or uore gór tákile baade manúic hodún asé? 700 riyal thiañ zodi dedde óile, ezzone hodún uddúr faibo lage. Macállah, híin dibálla de asé de, hoto miting gorér. Te sób saite ehón bálai, ziyán Malik Soleman adde Muhámmode gorér, yían óiye de sób saite bálai. Malik Abdullaye goijjíl de, yían aró bálai. Malik Fáte goijjíl de, yían aró bálai. Baade zibá morhúm Abdul Aziz, tañí yó Ruáingare eçé tuwai tuwaiyóre de asé de, e decór giya diyé, hókuk dil, aró goijjíl bálai. Itará ziín Malik Abdul Azizor fuain asé, beggúne Malik Abdul Aziz loi e foijjonto añáráre bálai gorér baade burai gán aññí dahái di no faijjúm. Aññí burai lom ná bái. Beci bálai gorér de añáráre. Hás gorí ebbare eddhíkka gorí añára Ruáinga ókkolore bálai gorér. Añára Ruáinga de bálai de loi de no zani. Ar zon sukot torfan gorí, ar dhoilla gorí. Ín ocár ín eçé dekí dóni ni Allah ende namati ende giya gorí tái zai deri ki goijjum. Nizor koumor bodnam. Te hétolla bála edde bura forok gorí zana foribó, bana háiyore duniyai de asé de, galottú háiye hundottú galai diye híyan no. Duniyair solasol Allaye Kuranot hoiyé de, Kuranore estadi gora fore, Kuran mota ówa fore. Eddúr óile buzí faijjó buli acá gorí, akhiru dawana alhamdulillah.